Heitä tähän ne kaksi. Heitä tähän ne kaksi. Joo, no niin, mennään muut yli. Heitetään ne vaan tohon noin. Vähän löysän näköä. Häh? Vähän löysän näköä. Joo. Long off this way. There's a dismount on two far side hilltop break. Ripping down. A leopard co-located on the left side. Yeah. So we're gonna fucking hold what we got. Yeah. Wait the javelin because one squad shot that type of equipment already. 7, 9, 6, 5. Over. There's a vehicle directly to our left. Hey! Fuck. The fuck was he shooting? It was there. Okay.